بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Гьижамадикай рахаз кӀанзава. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьижамадикай раханва. Лугьузва хьи, Жабраил عليه السلامди заз хабар гана лугьузва, гьижама вирилай хъсан илаж я лугьузва инсанриз. Ва маса гьадисда رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن كان في شيء مما تداويتم به خير فالحجامة. Чуьне илаж ийизвай шейэр эгер са хийир аваз хьайитӀа лугьузва, амани гьижамада ава. Абу Давуд, Ибн Мажа, Гьакима ва Гьаким вичин сагьигь лагьанва гьадисар. Ва имам Муслима риваятнава гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن فيه شفاء. Гьакъикъатда лугьузва гьижамада шифа ава. Ва имам Тирмизиди رحمه الله риваятнава гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, вирилай хъсан илаж гьижама я лугьузва. Ва гьакӀни имам Муслима риваятнава гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن أفضل ما تداويتم به الحجامة والقسط البحري، ولا تعذبوا صبيانكم بالغمز. Виридалай хъсан илаж лугьузва квез гьижамада ава. Ва гьакӀни къустул багьрида. Ам гьиндидай гъизвай кӀарас я. Регъвена руг хьиз авуна, йицик вегьена хъвазвай шей я. Ва гьакӀни кана гумадални лечение жезва. Ахпа رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, куь аялар туьд массаж ийиз эзият гумир лугьузва. Яни аялрин туьд тӀукӀур вахтунда и кӀалханда авай якӀар я абур. Къустул багьридал ва къустул гьиндидал илаж ая лугьузва. Массажна аялриз тӀарар мир лугьузва. Адакай хийир авач, зиян ава. Ва гьакӀни имам Бухариди رحمه الله ихьтин гьадис риваятнава, رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, الشفاء في ثلاثة: شربة عسل وشرطة محجم وكية نار، وأنهى أمتي عن الكي. Шифа пуд шейина ава. Вирт хъун, гьижама авун ва цӀай илисна кана лечение авун, яни илаж авун. Амма зи умметдиз за къадагъа ийизва лугьузва кана илаж ийиз. Ва гьакӀни Ибн Мажа ва Гьаким риваятнава гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, فيه شفاء وبركة وتزيد في العقل وفي الحفظ. А гьижамада шифа ава, баракат ава, акьул артухзава, акьул хъсан ийизва инсандин, ва гьакӀни хуралай ийидайла кьил хъсан, яни хъсан кьиле къачузвайвал, хуралай хъсан жезва. Ва Тирмизи, Ибн Мажа риваятнава сагьигь гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Мираждиз фейи чӀавуз гьар са малаикрин патавай фидайла, абуру вирида заз лугьудай тир лугьузва, عليك يا محمد بالحجامة. Я Мугьаммад, килиг, гьижама ая. Имам Агьмада ва Гьаким риваятнава гьадисда, رسول الله صلى الله عليه وسلم далудал гьижама ийидай вахтунда са сагьабиди вуна акӀ вучиз ийизва лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьана: هذا الحجم وهو من خير ما تداويتم به. Им гьижама я, виридалай хийирлу илаж я лугьузва квез. Ва гьадисда атанва, имам Агьмада риваятнава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьамиша гьижама ийидай тир. Ва маса гьадисда шейх Албаниди сагьигь лагьанва, силсилада ава. Лугьузва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана: إذا هاج بأحدكم الدم فليحتجم، فإن الدم إذا تبيغ بصاحبه يقتله. Яни гьаяжан хьайила, ви пара хьана, я, месела, кьил элкъвезваз хьайитӀа, кьил тазваз хьайитӀа, ви пара хьана, гуж гузвай вахтунда, лугьузва хьи, гьижама ая, ви пара хьайила лугьузва, ада рекье мумкин я. Гьижамадиз лагьайтӀа, яни гьикӀ ийиз лагьайтӀа, гъвечӀи-гъвечӀи атӀузвай чукӀул ва я лезвидал гъвечӀи-гъвечӀи туькӀвенар акъудна, гьана ви акъудзава ман. Ва мус авуна кӀанзава лагьайтӀа, дуьз лагьайтӀа, месела, Ибн Мажа, Гьаким, Тирмизи ва маса атанва, гьадисар атанва, мусурман варцарал, яни и вацран, мусурман варцарал 17 лагьай, 19 лагьай ва 21 лагьай йикъара авун хъсан я лагьанва. Гьадисар атанва, амма гьадисар вири зайиф я. Амма сагьабайрилай атанва ихьтин амал, ва гьакӀни имамрилай, алимрилай атанва. Ва хъсан туш лагьай гьадисар атанва, ийимир лагьай, пуд лагьай ва ругуд лагьай йикъар. Амма гьадисар зайиф я. Гьадисар зайиф я, имам Ибн Мажа ва Хаким риваятнава. Амма алимрилай, месела, имам Агьмадалай, абурулай атанва, яни хъсан туш лагьана. Ва гьакӀни алимри лугьузва хьи, тиб хъсан чизвай, месела, Ибн аль-Къайим رحمه الله, ва гьакӀни духтур им, яни субутнавай кӀвалах я хьи, ада вацран кьиляй инсандиз ви тӀимил жезва. Ва гьакӀни эхирдай пара жезва, вацран юкьвалай авун хъсан я. Имам Бухариди رسول الله صلى الله عليه وسلمди сив гваз гьижама авунва лагьана риваят ава. Яни ичӀи руфунлай авуртӀа хъсан я, ичӀи мадедилай. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام вичин гьадисда лагьанва хьи, Ибн Мажа, Хаким риваятнава: الحجامة على الريق أمثل. Яни ичӀи руфунлай хъсан я. Ва дишегьлийризни رسول الله صلى الله عليه وآله وسلمдин юлдаш Умму Саламади ихтияр къачур тир رسول الله صلى الله عليه وسلمдивай гьижама ийиз кӀан хьайила, رسول الله صلى الله عليه وسلم Абу Тайиба лугьудай сагьабидиз лагьана, вичин юлдашдиз ийиз гана. Амни гьа риваятчиди лугьузва хьи, я ам адан никедин мукьва тир ама, яни магьрам жезва ама, я ам яш тахьанвай гъвечӀи аял тир, 9 йисавай ва я 10 йисавай хьтин. Имам Муслима риваятзава. Ва гьи арадилай авуна кӀанзава лагьайтӀа, гьадисар атанва Бухарида, رسول الله صلى الله عليه وسلم кьил тахьайла, кьилелай ийидай тир лугьузва. Яфух лугьудай чка, кьилин кӀукӀ я. Яни вилик галай кӀарабни кьилин ва кьулухъ галай кӀараб гьалтзавай чка я, кӀукӀ. Ва гьакӀни виликай хьиз, кьилин пелелай винел пад, гьамни атанва риваятар. Ва гьакӀни дулудин вине кьил, кьве къуьнин ара, адаз кагьил лугьуда, кагьил. Гьанлайни ахдаан, и кьулухъай, кьамалай, и япун кӀанивай хьиз, япун кӀанивай хьиз, са кӀус винелай хьиз, кьве патани, гьадазни ахдаан. ГьакӀни Абу Давуд, Тирмизи гьадисар атанва رسول الله صلى الله عليه وسلمдилай. Ва гьакӀни Абу Давуд, Ибн Мажадилай гьадисар атанва, варикдални гьижама авунва. Амни метӀерилай виниз я, пицӀенлай агъуз хьиз, гьа ара. Ютурдин вине кьил. Ва гьакӀни имам ан-Насаи ва Абу Давудаз хьтин риваят ава, رسول الله صلى الله عليه وسلم кӀвач тахьайла, кӀвачин и къадамдин винел патал гьижама авунва лагьана. Килиг, стхаяр, гьадисра гьихьтин гафар атанва тамаш, гьижамадикай гьикӀ раханва тамаш: أنفع دواء، أمثل دواء، خير الدواء، أفضل دواء، شفاء. Яни вирилай хийирлу, вирилай хъсан шифа ава лугьузва. Яни гьам дава я, илаж я, ва гьам шифа я, ва гьам барака я. Ва ада ивидин къайда дуьзарзава, ва инсандин хуралай ийиз регьят, хъсан жезва и къайда, вичин къайдадив акатзава. Ва гьакӀни акьул хъсан ийизва инсандин. Ва гьижама ийизвай кас кьве жуьре я: сад герек хьана тӀазва, санаг ийизва, а садни са шикаятни авач инсандиз, сагълам я, гьада гьеч тахьай са сефер гьар йисуз авуна кӀанзава. Гьеч тахьай са сефер гьар йисуз авуна кӀанзава. Ва амни кьилелай авурла хъсан я, япун кӀанер ва ахдаан лугьудай чка, кагьил, яни и далудин вине кьил я, кьве къуьнин ара, яни кьамалай са кӀус агъуз. И кьве пукан тӀвалан кӀаникай я, яни кьве чкадилай. Ва эхирдани, ибур гьакӀа атанвай гьадисар я, зайиф гьадисарни ава. И месэлада са шакни авач, гьадис, вири сагьигь гьадисар вуч я? رسول الله صلى الله عليه وسلمди ая лагьанва, малаикри ая лагьанва, ва رسول الله صلى الله عليه وسلم авунва ва ая лагьанва. Йикъар, абур, яни гьижама ийизвай, ирим, и карда хъсан чирвал инсанрин патав агатна, гьабуруз лагьана, авуна кӀанзава. Яни гьар са касди авун хаталу я. Ва лугьуна и гьадисар кӀелна, им сунна цӀийи хъувуна кӀанзава, им инсанриз гьадисрикай хабар авач, ийизвач. Чизвайбурни ийизвач, авуна кӀанзава, авуна кӀанзава. Инсан, вуна лагьайтӀани вун сагълам я, эгер вуна са сеферни гьижама ийизвачтӀа, гьич тахьай йисан къене са сефер ийизвачтӀа, хесте я лагьай чӀал я, начагъзава лагьай чӀал я вун. Авуна кӀанзава. Ва гьар вацра авун, ва я гьар кьве вацралай авун, гьар пуд вацралай авун, икьван пара авун, идан далилар заз чидач. Ам хъсан туш акӀ авун, пара авун хъсан туш. والله أعلم. Ва и мадни артух чирвал и месэлада гьар са, яни, инсандивай кӀел жеда ва чизвай, чирвал авай инсандин патав агатун хъсан я и месэлада, гьадав ийиз гун хъсан я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.